Murakaza neza kuri Kivora Media. Mu gice cya 8 twasize umuntu nyakuri yakoze ubusuma bwa kera amaze kumenya ko amatohoza yegereza iherezo. Twabonye kandi ko yari afashe ingingo mbi yo gukuraho umuntu wese yoshobora kumushira ahabona. Uwa mbere yari se wa Aline. Ijoro ryari rikuze. Se wa Aline yari ariko arataha avuye gusenga. Yari wenyene mu nzira. Ntiyari azi ko hari imodoka yari imushikiriye buhoro buhoro. Abari muri iyo modoka bari bahawe itegeko rimwe gusa, gutera ubwoba uwo mugabo kugira ahore. Ariko ibintu vyagiye birenga uko vyari vyiteguwe. Imodoka yaciye yihuta. Se wa Aline yumvise urwamo inyuma yiwe. Agerageze guhindukira, imodoka yari yamaze kumwegera, yikubita hasi ku ruhande rw'inzira. Imodoka iramuhusha gatoya. Abantu bo hafi baca batangura gutabaza. Iyo modoka yaciye yihunga. Mu kanya gato inkuru yaciye ishikira Aline. Yirutse adahumeka. Ageze aho vyabereye asanga se wiwe yakomeretse ku kuboko no ku kuguru, ariko Imana yari yamurinze, yari akiri muzima. Aline aca arapfukama iruhande rwiwe. Dawe se aramuraba. Ndi amahoro mwana wanje. Aline ntiyashoboye kwifata, amarira aca aramutemba. Eric amaze kumenya ivyo vyabaye yaciye aza kwa muganga aho se wa Aline yari yajana. Aho niho yatanguye gukeka ko ivyo vyose bifitanye isano n'amatohoza. Yaciye abwira se wiwe ati, dawe ibi ntibisanzwe. Se aramuraba. Nanze niko ndavyibaza mwana wanje. Yari amaze kwemera ko hari umuntu ariko agerageza guhisha ukuri. Bukeye amatohoza yarabandanije. Abapolisi bararonse amakuru mashasha. Hari umuntu yari yabonye inomero y'iyo modoka. Ico cari ikimenyetso gikomeye. Barakurikiranye ayo makuru. Amaherezo barashitse ku muntu yari ayitwaye. Amaze gufatwa yabanze kwanka kuvuga, ariko amaze kubaza ibibazo vyinshi aca aravyemera. Ego, narahawe amafaranga. Ninde yari yayaguhaye? Uwo mugabo aca arahora. Yari afise ubwoba, ariko amaherezo yaravuze izina. Muri uwo mwanya nyene se wa Eric yari ari kumwe n'umupolisi mukuru. Amaze kumva iryo zina umutima wiwe urahagarara nk'akanya gato. Yari umuntu yari amaze imyaka myinshi yizigira. Yari umuntu bari basangiriye ubudandaji na se wa Eric. Yari umuntu yubahwa n'abantu bose, kandi niwe yari yaragirije se wa Aline imyaka yose iheze. Muri uwo mugoroba uwo mugabo yaciye ahamagarwa kugira yisigure. Yaza afise icizere, yibwira ko ata muntu n'umwe afise ibimenyetso bihagije. Ariko amaze kubona dosiye nshasha n'ivyashikirijwe n'abashingantahe, ubwoba bwaciye bumwuzura. Yatanguye kubira ivyuya. Yatanguye kuguhakana, ariko ibimenyetso vyari vyinshi cyane. Amaherezo umutwe awunamika hasi ati, egome ni jewe. Mu cumba cose haca habagaho rero. Se wa Aline yari amaze imyaka irenga 20 abayeho yitwa umusuma. Amaze imyaka yose atakaza icubahiro ciwe. Amaze imyaka yose abona umuryango we ubabara. Kandi ukuri kwari kuje ahabona. Aline aca ararira cane. Ariko kuri iyo ncuro yari amarira y'umunezero. Eric aca afata ukuboko kwiwe. Yari azi ko intambara yabo yari igiye kurangira. Mu minsi yakurikiyeho izina rya se wa Aline ryarahanaguwe ku vyagirizi vyose. Abantu benshi baciye baza kumusaba imbabazi. Harimwo n'umuntu umwe atanumwe yari yaravyiteze. Yari se wa Eric. Yagiye iwe ubwiwe. Amaze kumushikira aca avuga ati, ndakwinginze umbabarire. Se wa Aline aramuraba. Kuki? Naraguciriye urubanza ntazi ukuri. Amarira azazanana mu maso ya se wa Eric. Bwari ubwa mbere yemera ikosa ryiwe gutya. Ariko mu gihe ibintu byose vyari bitanguye gusubira mu buryo, hari umuntu umwe yari asigaye wenyene kandi ababaye. Yari Sandrine. Yari amaze kubona imigambi yiwe yose isenyutse.
yari amaze kubona urukundo rwa Eric na Aline rurushiriza gukomera. Muri iryo joro yafashe ingingo izotangaza bose. Yanditse ubutumwa burebure maze asaba guhura na Aline. Nta n'umwe yari azi ico yashaka kumubwira, kandi ico kiganiro cyari kigiye guhindura iherezo ry'iyi nkuru burundu. Nimba wakumva iyi nkuru kandi ndagusabye ufyonde sabone kuri Kivora Media kugira tuzobandanye n'igice cya 10 arico finale cy'iyi nkuru. Mwari kumwe na Venuste.